El sonido llega antes que la imagen. Agua espesa, hojas que se rozan, un cráneo que se parte como una nuez bajo una mandíbula invisible. La selva no grita, respira. Es un pulmón inmenso que se contrae y se expande, marcando el ritmo de todo lo que vive y muere dentro de ella. Aquí, el silencio no es ausencia, es estrategia. Cada criatura que habita este mundo sabe que moverse es exponerse, y que el depredador más letal no siempre es el más grande, sino el más paciente. ¿Quién manda en un lugar donde la luz apenas toca el suelo y el tiempo se mide en emboscadas? La respuesta no está en la superficie, está en los caminos que el agua dibuja, en las huellas que no se ven, en el mapa que la tierra escribe sin palabras. La selva no empieza en los árboles, sino en las montañas. Los Andes, como una columna vertebral de piedra, empujan el aire y doblan los ríos. De esa presión nace el Amazonas, una cinta líquida que serpentea como si dudara de su propio camino. Sus aguas no son iguales. Unas son blancas, cargadas de sedimentos, otras negras, como espejos profundos que no devuelven la mirada. Este río no separa, une. Es la arteria que alimenta un cuerpo verde de proporciones imposibles. La selva se organiza en pisos. El suelo donde todo se descompone. El dosel, donde la luz se negocia hoja a hoja. Y el agua, que no es frontera, sino pasillo. Cada nivel tiene sus reglas, sus habitantes, sus secretos. Y todos dependen del pulso del río, que escribe sin tinta el equilibrio de este mundo. En este mapa de agua y verde hay un rey que no necesita corona. El jaguar no corre, calcula. Sus pasos no hacen ruido, su mirada no duda. Cuando ataca, no busca el cuello ni el corazón, va directo al cráneo. Su mordida es una llave que apaga la vida en un solo giro. No hay espectáculo, solo precisión. Este depredador no se limita al suelo, nada con la misma elegancia con la que acecha. Puede cazar en tierra firme o bajo el agua, como si el medio no importara. Su cuerpo es músculo, pero su arma es la paciencia. Espera, observa, elige, y cuando lo hace, no falla. No necesita rugir. Su presencia basta. En la selva, el jaguar es una sombra con dientes, un ajedrecista que no juega por turnos, sino por oportunidad. Y cada presa que cae es una pieza menos en el tablero invisible que sostiene el equilibrio. Donde el jaguar se desliza, otros esperan sumergidos. El agua no es refugio, es escenario. La anaconda, una cuerda viva, se enrolla sin prisa. No muerde, aprieta. Su fuerza no está en los dientes, sino en el abrazo. Cada músculo es una trampa que se cierra sin aviso. El caimán negro, en cambio, es una estatua que respira. Su piel absorbe el calor del sol. Su mirada permanece fija, como si el tiempo no le afectara. Cuando ataca, lo hace con una mordida que no deja espacio para el error. No necesita correr, solo calcular. Ambos comparten el río, pero no compiten. Son artes distintas de la misma disciplina. La espera. En el agua la velocidad no gana, gana el silencio. Y mientras el jaguar se mueve entre sombras, ellos dominan el reflejo. Porque en la selva el poder no siempre se ve. A veces simplemente se siente cuando ya es demasiado tarde. Por encima del agua y del barro hay otro mundo suspendido. El dosel no es techo, es ciudad aérea. Allí, los perezosos se mueven como relojes lentos, los monos chillan como si cosieran el aire con gritos, y los tucanes exhiben picos que parecen herramientas de otro planeta. La luz aquí es escasa y valiosa. Cada hoja compite por un rayo, cada rama es una calle donde se negocia el equilibrio. Las plantas epífitas viven sin tocar el suelo, absorbiendo nutrientes del aire como si respiraran conocimiento. Este nivel no depende del suelo ni del río, tiene sus propias reglas, sus propios dramas. Y aunque parece tranquilo, es tan feroz como el agua turbia, porque en la selva, incluso el silencio de las alturas esconde estrategias. Y mientras abajo se lucha por territorio, arriba se lucha por luz. Mientras arriba
se disputa la luz, abajo se transforma la materia. El suelo de la selva no es tierra, es laboratorio. Hongos invisibles tejen redes que conectan raíces como si fueran neuronas. Las hormigas cultivan jardines secretos, cortan hojas, las entierran y esperan que se fermenten. No cazan, cosechan. Las ranas, dardo pequeñas y brillantes, advierten con colores lo que su piel esconde: veneno. No atacan, pero nadie se atreve a tocarlas. Son alquimistas que convierten lo diminuto en defensa. Aquí, cada fragmento de hoja caída es una promesa. Nada se desperdicia. Lo que muere alimenta, lo que se pudre construye. El suelo no es final, es inicio. Y mientras el dosel negocia luz y el río reparte poder, este jardín diminuto sostiene el ciclo. Porque en la selva, lo invisible no es menos vital. Es muchas veces lo que mantiene todo en marcha. Cuando el sol se retira, no hay descanso. La selva no duerme, cambia de idioma. La oscuridad no es pausa, es escenario. El búho cornudo gira la cabeza como si leyera pensamientos. No ve formas, escucha movimientos. Caza con el oído, como si el aire le contara secretos. Las arañas tejen trampas que parecen ruedas de cristal. Su seda, más resistente que el acero de su tamaño, brilla apenas con la luz de la luna. No corren, esperan. Cada vibración es una señal, cada hilo una apuesta. La noche no es menos peligrosa, solo más silenciosa. Aquí, los depredadores no necesitan velocidad, necesitan precisión. Y mientras el suelo fermenta y el dosel respira, las sombras se organizan. Porque en la selva el tiempo no se mide en horas, sino en oportunidades. Y la oscuridad, lejos de esconder, revela quién sabe moverse sin ser visto. Bajo la selva, donde la luz no llega, hay refugios de piedra que respiran humedad. Las cuevas no son tumbas, son pulmones ocultos. Allí viven los murciélagos vampiro, criaturas que cazan sin ruido y comparten sin egoísmo. Si uno falla en la noche, otro le ofrece sangre. No hay drama, hay pacto. La supervivencia aquí no se basa en fuerza, sino en comunidad. En la oscuridad total, cada gesto cuenta. El calor se conserva, el alimento se reparte. La cueva no es un escondite, es un sistema. Mientras arriba se lucha por luz y abajo por nutrientes, aquí se sobrevive con acuerdos silenciosos. Porque incluso en los rincones más sombríos, la selva encuentra formas de sostener la vida. De pronto, el suelo desaparece, la lluvia no cae, invade. La selva se convierte en lago, y lo que antes era camino ahora es cauce. La barcea, ese bosque inundado, transforma las reglas. Los peces nadan entre ramas, los árboles se llenan de escamas. Los guacamayos, que antes volaban entre copas, ahora descienden a muros de arcilla para obtener minerales. Las nutrias gigantes cazan en equipo, como si fueran una familia entrenada. Los pecaríes cruzan plazas de barro y los jaguares los siguen, invisibles, como sombras que saben esperar. Todo se adapta. La abundancia no es calma, es tensión. Cada rincón se llena de vida, pero también de riesgo. El agua no solo trae alimento, también trae encuentros. Y en esta estación, donde el bosque se hace líquido, los depredadores no cambian de forma, cambian de estrategia. Porque en la selva, sobrevivir no es resistir, es transformarse sin perder el instinto. En las aguas turbias, la caza no se grita, se sincroniza. Las pirañas rojas no atacan solas, son tijeras que nadan en grupo, cortan con precisión, desaparecen antes del eco. No desperdician energía, solo toman lo justo. El arapaima, en cambio, es un gigante silencioso. No depende del agua para respirar. Sube, toma aire, baja, como un submarino que decide cuándo emerger. Su cuerpo es músculo, pero su estrategia es aire. Caza con calma, como si el tiempo le perteneciera. Ambos viven en el mismo río, pero no compiten. Son herramientas distintas en el mismo taller. Uno corta rápido,
el otro espera el momento exacto, y mientras la selva se inunda y los depredadores se reorganizan, el río sigue siendo escenario de eficacia, porque en este mundo no sobrevive quien más se mueve, sino quien mejor calcula cuándo hacerlo. Cada criatura, cada raíz, cada ala forma parte de un mecanismo invisible. La selva no es caos, es reloj, un sistema donde el dosel filtra luz, el suelo recicla muerte y el río distribuye movimiento. Si una pieza se detiene, el tiempo se descompone. Los colibríes polinizan sin saberlo. Los hongos conectan árboles como si fueran cables. Los jaguares regulan poblaciones sin intención. No hay jerarquía, hay función. Cada especie es engranaje. Cada acción es parte de un ciclo que no se ve, pero se siente. Cuando todo funciona, la selva respira con ritmo. No hay exceso, no hay carencia, solo ajuste. Y mientras el río sigue su curso y las lluvias redibujan el mapa, el equilibrio se mantiene por decisiones que nadie toma, pero todos ejecutan. Porque en este mundo el orden no se impone, se construye desde dentro sin que nadie lo note, pero a veces el ritmo se rompe. Un árbol cae y no hay quien lo reemplace. El río se enturbia, la luz se vuelve humo. El fuego no pregunta, avanza, y lo que antes era verde se convierte en cicatriz. Los animales huyen, pero no todos tienen a dónde ir. Las aves cambian de ruta, los insectos desaparecen sin dejar rastro. El equilibrio, ese reloj silencioso, empieza a fallar. No por dentro, sino por fuera, por manos que no entienden el mecanismo, por decisiones que no escuchan el pulso. La selva no se queja, pero se nota, en el silencio que deja un canto ausente, en el calor que ya no refresca, en el aire que pesa más. Cada pérdida es una pieza menos, cada incendio una grieta en el engranaje. Y mientras algunos siguen cazando, otros ya no tienen qué cazar. Porque cuando el sistema se rompe, no hay depredador que sobreviva. Solo queda el eco de lo que fue. Y la pregunta que nadie quiere hacer, ¿cuánto falta para que el reloj se detenga? No todo está perdido. Hay quienes no cazan, pero protegen. Comunidades que conocen el ritmo porque lo escuchan desde siempre. No imponen reglas, las siguen. Y en sus territorios, el verde resiste. Donde el fuego pasó, hay manos que siembran, árbol por árbol, como quien cose una herida sin prisa. No se trata de volver atrás, sino de afinar el reloj. Reforestar no es nostalgia, es estrategia. Cada semilla es una promesa, cada brote una posibilidad. Los guardianes no usan armas, usan memoria. Saben que el equilibrio no se defiende con fuerza, sino con permanencia. Y mientras algunos destruyen por desconocimiento, otros reconstruyen por convicción. La selva no necesita salvadores, necesita aliados. Y en cada rincón donde el verde vuelve a crecer, el tiempo se reajusta. Porque reparar no es solo plantar, es entender que el futuro depende de lo que se cuida hoy. El cráneo, el río, la sombra, todo vuelve. La selva respira, aunque a veces con dificultad. Y la pregunta que abría este viaje sigue flotando. ¿Quién manda aquí? Tal vez no sea el jaguar, ni la anaconda, ni el fuego. Tal vez manda quien entiende que mandar no es dominar, sino sostener, que el poder no está en la mordida, sino en el cuidado, que el equilibrio no se impone, se acompaña. La selva no necesita respuestas, necesita atención. Escuchar el rumor del agua, el crujido de las hojas, el silencio de los que ya no están, y elegir, sin ruido, de qué lado queremos estar. Porque en este mundo salvaje, cada gesto cuenta, y mientras el río sigue su curso y el verde insiste en crecer, la pregunta no se cierra, se transforma en decisión, en acto, en memoria.